Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili MAC constituency arlo Kheroni Green English LP School along ta pining asengkan Gunotsav pamandun. Gunotsav kejutsi arni along mesen pen pachun pon. Bangso school along kadokave students mate lo kecharli atum ke bang 357 an do. Bangso ajaimek along kadokave api apo mate parents, guardian atum bang 200 sose atum chetongdunsi mesen pen lamthe chethan chimum pon. Bangso aphi pherangke atum pen external MAC Chandra Chetri, SMC amephu Manoj Dey, headmaster Sarthe Ronghang atum aphan karju pon ahut nangkepachinidun alamthe ke lapuson henlo. Ke West along ke enrollment ke-ongnei school mati di, amat dak kevang ta kaprek kaprek arong pensi kevang, helo vingving pen ta do, dak Jirikinding tangho ha, koson po, Mukuilum, lason putini helo atum mane apor ajoine ajok mane si mane non kangsam adin ason pini pulote di bondho tangho Rongker ho pini pupo, pini puridun lok he, pining ta non Rongker ason puridun lok mati di. Hem chedam amat chevangvedetlo amat non halahai atum abangke result along abangke zero lo. Par halahai atum zero lo pulote pilo mane kaprek atum a-result ta mane asap o mane manipulate det titilo. Laso ajoine si nelitum mane non ako ke mane A plus ke mane longledetlo. Aro nelitum mane lason kali je, nelitum bor-i-e pu kali, nelitum aningkanvang ta bor-ilo, aro B grade puvoiphit seta mane aningkanvang ta B grade pen ta mane a-percentage abangke ongchet. যোৱা দুই তিনিটা যিটো গুণোৎসৱ হৈ গ'ল, যোৱা 2-3 বছৰ যিটো গুণোৎসৱত আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলংটো বিশেষকৈ সদায় পিছ পৰি আছে, একেবাৰে পিছতে আছে। গতিকে ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং পিছপৰা গুণোৎসৱত মানে শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং অসমত একেবাৰে পিছপৰা জিলা হিচাপে গুণোৎসৱে ফাইণ্ড আউট কৰিছে। তো তাৰ কাৰণে আমি চবে মিলি কৰিব লাগিব। এই ডিষ্ট্ৰিক্টখন যিহেতুকে পাহাৰীয়া জিলা, পাহাৰীয়া জিলা হোৱাৰ কাৰণে বিভিন্ন সমস্যা আছে, আমি দেখিছোঁ। আমি যিহেতুকে ইয়াতে আছোঁ, দেখিছোঁ। যেনেকৈ ইয়াত বহুত স্কুল আছে, এতিয়া 200 কিমান স্কুল মই শুনা মতে দেই, LP school এতিয়াও ছিংগল টিচাৰ আছে। এটা কৰিছোঁ। হয়। এতিয়া চৰকাৰে কি দিয়ে নিদিয়ে এইটো চৰকাৰৰ কথা। আমিতো আবেদন কৰিছোঁ, আবেদন নকৰা নহয়। Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.